Amatsi neli pudunlo, o pujari, nang arnam si kardom ma, ma kopisi kardomlo pusi arjudunlo. Arjudunlo amat ke nang nangkuru doji ke arnam ardom ta nang nangkuru doji ke pu amatsi pujari katphitlo. Amat gaonbura hem si laso akene kachingvai damji aphan ponlo. Kachingvai damji aphan ponlo, mane neli ta dunji pulo, mane netum rong isi alam ke netum chipijutpo, nangdun nangne pu amatsi ne ta ne hem chisangkoklo. Ladak Jiten Singnar lapen hala Homsira Teronpi kechoboche ahem. Lake neli hem pilo. Neli korpo sa neli hem pilo. Hadaksi arnam kethe pen chenglok, volok ase, angton ase ta do, hala daksi dolo, neli kaita ningkanvang ta daksi chithok chijir dambomlo. Thu apor abang neliphan nanghang thulo, 3 tarik adap nanghanglo, 6 baji. Amatsi Sekari Hanse arong agaonbura abang pulo, Homsira aphan ke son son si keboklo apot netum ke chak thekthelo pulo. To chak thekthelo pute netum chipondetpo pulo. Hem ta phri rinoi, ri ta phri rinoi, theng rinoi, chok rinoi pusi netum chipondetpo pulo. Pachipon longle, ireng ta keso thuji aso ahut. Penang nang osomar buji apharlo. Lasi amat ke netum chivan longle. Amatsi nangthondunlo pu Disama la dolong, Jamuna dolong anat pensi nangthondunlo, dolong ta padam longle si. Hala langroi la ajo ponsi langnim ponlo, nangvatpetsi nangpathilo si dak nangjokluji pine. Alangtum angbong, rong ni angbong atum sita, latum netum ke isivetlo pu alangtum chingvaipo. Hala bangpho bak ke ne monit nephan nangthanlap nangthanlappo. Ne angton alam chini. Sita kedunde binong. Amatsi alangtum kechok ketheng pen lang kenim pen jangsen sita bus si kethapdun pu netum chidun longledetlo. Laso bus kethapdun pen konat tong damjuilo ne. Lasi laso angbong kachirilok kachiriloklo, police atum pen pensi longdamlo ha Balipathar. Balipathar an longdamlo, halatum abang ke thakdunlo, netum aphan son son ma vangjuilo, netum ke auto bhara ta ave, ajat ta ave, gari bhara ta ave, keng pensi vang orenlo pusi chithakdunlo latum, police atum karju pen ke. Lasi ako non pini ladak media chipha pen Mohon Tisso ahem along ilitum kachingvai ne kachitong, laso kachipha thu abang ke Sekari Hanse arong, rong Sarmen Hanse arong, aga sorkari gaonbura pen chenglok, rong asar, rong abasapi, lapen rong arat atum an, dak kethe keding atum an, latum abang ke latum pen chingvai chingsailo to, Karbi hijan ke ilitum chima panang pu lasi alangli chairman lo Mohon Tisso abang ta nangpulo, nangli ajat pen ta non boi ke neliphan pupedetlo to, rat aphan pupedetlo. Seta Karbi pu ahisap pen nanglitum mapdetnon. Latum aphan case kipot ta case si uthaidetnon. Apot nelitum chi compromise ta nang. Lapen ke ilitum, nelitum media, social media ta nelitum chipithupo, nelitum clear bison chipithupo, nelitum chokchedetlo pu pen alangtum nangchoningri pensi neli sitame, lapu-an pu sitame neli ning aklong pen alanglitum aphan ning ingsamjin pensi alanglitum aphan maplo, pen alangtum chidiya, mate alangtum map kechohang ateng pen neli ahin ateng kachirap chito thuji aphan pusi alangtum aphan ta neli ahin pen choningridun, alanglitum la rong ni angbong aphan sita maplo, pen ke amunon phi monon kachidin kachibo bedaji. Nephan nangthannoi, la chokche pute ne sinepji. Ahoklo, lasi neli risk enlo, neli nathu aporiar aphan an seta, laso case ke chi-withdraw detji aphan ke neli ahin pen ta bor-idunpo, ba neli ahin pen ne chi-withdraw po. Lapen laso case ke avelo pusi nangtum angno sitame lamklar nangchipidunlo.